Fai mai ʻa e fononga, ʻa koe ʻoku mau tūʻuta ki he maʻu kelesi fakaʻosi. ʻI ko eni, fakafetaʻi. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ko hoʻo tuku ke mau saiʻia ʻa e faʻahitaʻu ko e fai. Ko e faʻahitaʻu, ko e fakahā mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakahā ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻilo ʻe māmani. Ko koe ʻa e Tuʻi. Ko koe ʻa e Taulaʻeiki. Ko koe ʻoku ke hoko mai ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fononga ai e kau poto ki Pētelihema ke fakapapauʻi mo fakamahino, ke tohi he tohi ʻo e moʻui, ke ʻilo ʻe he Kalisitiane mo e kakai kotoa pē ʻo māmani ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo moʻoni ʻo e ʻOtua. Pea hili hono fakahā ʻe he kau poto, pea hoko mai ai ki he ʻaho naʻe papitaiso ai. Fakaʻofoʻofa, hoko mai e leʻo mei langi. Ko hoku ʻAlo pele ena, ko koe ʻoku ou hōifua ai. Hoko atu ai ki he hā fakakehe, moʻunga hā fakakehe. Mamata atu e kau ako, ʻoku talanoa mai ʻa Sīsū, Mōsese mo ʻIlaisiā. Ko Mōsese mo ʻIlaisiā, ko e ongo tangata fai fatongia lelei. Pea toka ʻe haʻu ʻIsileli. Ka ko hai atu e kau ako, ko Sīsū eni ʻoku nau tuʻu mo kinaua. Pea nau vakai atu ki he ngingila mo e fetapaki ʻa e fofonga ʻo Sīsū. Pea ko e fakahāʻanga ʻe tolu ʻo Sīsū ke mau tui ki ai e kau Kalisitiane. Ko Sīsū ko e Mīsaia. Ko e uike ko eni ʻe ʻOtua, naʻe fakatefito ʻa e kaveinga, pea mo e ngaahi potu folofola, naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kau kaunanga he uike ko eni, fakatefito pē he ʻofa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e fakahā mai ʻa Sīsū ke mahino ki māmani, he kuo mau hala e faʻahinga tangata. Pea ʻomi e meʻa ia naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ke muʻomuʻa, kae tautuaʻanga e ʻofa fungani ʻa e ʻAfio. Mole ai kiate kimautolu ʻa e lelei. Ka ko e fefine ʻe Sihova mo Kalaisi. Mau toe tangi atu, ʻai mai Laumālie Māʻoniʻoni. Nofoʻia homau moʻui. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ke faifai ange ke mau toʻo hala. He ʻoku kei sātai pē, sātai pē. ʻOtua, fakamolemole ʻAfiona ke tokoni mai kiate kimautolu. He ʻoku fakaʻosi e uike ko eni. Tuku ke hā Sīsū heʻemau moʻui. Pea ʻi he ʻaho e uike ko eni pea mau hoko atu e fononga taʻu ko eni. Hā Sīsū heʻemau moʻui. Ke mau lea, mau fakakaukau, ʻi heʻemau fanongo, ʻi heʻemau laka, ʻi heʻemau ala. ʻE Sīsū Kalaisi pē. Tokoni mai Sētuata, ongo Sētuata. Pea mo e Sekelitali Siasi, mo e kau malanga, ongo kau ngāue, kau mo e finemui, pea mo e siasi hono kotoa. Ke faka-Sīsū Kalaisi mau meʻa. ʻOtua, mau hanga atu kiate koe. Kau ai ki he ʻOsipaniti mo e ngāueʻanga fakakakato mo fakamāʻopoʻopo e uike ko eni. Ko e fai kau Laumālie Māʻoniʻoni kau ko ia. Tuku ke fakatoukatea e tuʻutuʻuni mo e tānaki he houa ko eni. Ke mau mātuku atu ai mo fai mo finangalo. ʻEiki, mau lotu atu. Siʻi kakai kotoa pē ʻoku kau fiemaʻu, fakamuʻa e ʻofa. Ngata atu, ngata atu, ngata atu. Meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, tuku ke langilangiʻia e tokotaha ʻAfio. Ko ia lotu mau fai, fai mai ʻa mau fakakakato mo mau fakaʻamu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko e poto. Pea ko e ngaahi foʻi folofola ko eni ʻoku ou fonu atu ki he ʻaho ni, ʻe fuesia ia ʻi ho loto, pea te ke ʻuʻuhi ia ki hoʻo fānau, pea te ke lea ki ai ʻi hoʻo nofo hifo ʻi fale, pea ʻi hoʻo ʻalu ʻi hala, pea ʻi hoʻo tokoto hifo, pea ʻi hoʻo tuʻu hake. Pea te ke noho ia ko e fakaʻilonga ʻi ho nima, pea te nau tuʻu mo fakafailakeli ʻi ho mata. Pea te ke tohi ia ʻi he ngaahi pou matapā ʻo e fale, pea ki he ngaahi matakikolo. ʻĒmeni. Lēsoni ʻoku hoko atu ia meia Luke, vahe 14, veesi 26 pea mo e 27. Luke vahe 14, veesi 26 pea mo e 27. Kapau ʻoku ʻikai fehiʻa ha tangata ki heʻene tamai, mo ʻene faʻē, mo hono uaifi, mo ʻene fānau, mo hono ngaahi tokoua, mo hono ngaahi tuofāfine, ʻio, mo ʻene moʻui ʻaʻana foki, neongo ʻene haʻu kiate au, ka ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Pea ko ia ʻoku ʻikai fua hono kolosi, ʻo muimui kiate au, ʻe ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Lēsoni fakaʻosi, tohi Levitiko, Levitiko vahe 19, veesi ʻuluaki pea mo e 2. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Lea ki he fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli, pea te ke tala, lea ki he fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli, pea te ke tala kiate kinautolu, Ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni au, Sihova ko homou ʻOtua. Ko e ngata ia ʻo e lēsoni, ko e lau maʻatautolu ʻi he efiafi ni. ʻAfifio ʻa e Tolu Taha ʻo e ʻOtua, ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. taʻataʻa ʻoku tau manavahē ki ai. Ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo hono mamafa, kae foaki mai pē meʻa ʻoku maʻamaʻa, ke feʻunga mo e taimi. ʻO meʻa kuo ʻosi tala pē ia he Tohi Tapu, ʻe ʻikai te ne ʻomi ha faingataʻa ʻe laka ʻi hotau ivi. Te ne ʻomi pē meʻa ke feʻunga, ke tau lava pē ʻo ikuna. Ke tau ongoʻi pē, he taimi te tau fononga ai he 2026, ʻoku tau fononga fakataha pē mo hotau ʻEiki. Ko e kaveinga ko ē ʻo e efiafi ni, ʻoku pehē ʻe Sakalia, ke tau toe fuakava, pea ke tau tukupā. Ko e ongo foʻi lea makehekehe lōua pē, ʻa e fuakava, pea mo e tukupā. Ko e fuakava, ko hono mahino ʻaupito he taimi ʻoku tau ʻalu ai ki fale hopo. Pea ʻoku tau fuakava ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ke tau tala moʻoni. Ko e fuakava. Ko e tukupā, ko e tuku e pā. Ka ʻi ai ha kautau ʻoku nau hanga ʻo tuku e pā ki lalo, ko e fakaʻilonga ia ʻo e tukulolo. Ko ʻetau fakamoʻoni, pea ko ʻetau tukulolo. Ke hā, ke tau ʻa Sihova. Ko e ongo meʻangāue ia ʻe fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e uike haʻamo ko eni. Ko ʻetau fakamoʻoni, ko e moʻoni, ko e moʻoni pē eni. Ko Sīsū pē ʻa e Tuʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻi ia. Pea ko hono ua, ko ʻetau tukupā, tau tukulolo kakato. ʻE eʻa ia he ngaahi meʻa lalahi ko eni ʻe tolu. Fiemaʻu ia ke eʻa heʻetau lea. Lea kotoa pē te tau fai he taʻu ni, fiemaʻu ke eʻa ai ʻa e moʻoni, pea eʻa ai mo e tukulolo. Ko e tukulolo, ko e tuku hoku loto. Ko e konga eni ʻo ʻeku malanga ko ē ʻi he Fuakava. Akonaki ko ē naʻe fai ʻe he ʻaposetolo. ʻIlo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau. Ngaahi meʻa ʻoku taau. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne lavaʻi hono loto ke tukulolo, ko e meʻa ia ʻoku taau. Ko e meʻa ia ʻoku fakamālō. ʻUluaki ko e lea, ua ko e ngāue. ʻE tau hanga ʻo fakaeʻa ʻi he taʻu ni. Ko e hā e ngāue, ko e hā hoʻo ngāue ʻe fai ke ke hanga ʻo tala ai ko Sīsū ko e Tuʻi ia. Pea ko hono tolu, ko e ʻulungaanga lelei. Ko e hā e ʻulungaanga lelei? Ko e tala mai pē ʻe he ʻaposetolo ʻi he tohi ko ē ki Filipai, vahe 4. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. Ko e meʻa lelei kotoa pē kuo pau ke ke fakamālōʻia. Mālō. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku kovi, ʻe ʻikai ke fakamālōʻia ia. Ko e fakamālō ki ha meʻa ʻoku lelei. He ko e lelei ko ia ʻoku tefito, pe ko hono foundation ko e ʻofa. He ko e lelei ko ē ʻoku haʻu mei he tangata ʻoku ʻofa, ʻoku makehe ʻaupito, ʻaupito. He ʻoku ne fai e meʻa kotoa pē, pea ke tau tauhi ʻa e ʻOtua ʻi he taʻu foʻou ko eni. Ke tau fakahā ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau ngāue, mo e tōʻonga moʻui, ko hotau Tuʻi pē ʻa Sīsū. Ko e taimi ko ē naʻe ʻeke ai ʻe Pailato kia Sīsū, "Are you the king?" Ko e tuʻi koe? Lave ʻa Sīsū, ʻIo. Yes, I am. I am the king. That's the reason why I was born, to show you the truth. Ko e moʻoni. Ko e moʻoni ʻo e fuakava. ʻA e tangata siva ni ʻo fakahinohino kitautolu. Ko e fuakava ke moʻoni. Ke tau tauhi ʻa Sīsū ko e Tuʻi. Ko e ʻuhinga ia naʻe fanauʻi ai au, ke u fakatala e moʻoni. Ko e Tuʻi au. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko ē naʻa ku hanga ʻo fakamatala atu. Yes. ʻA e lea, pea mo e ngāue lelei, mo e ʻulungaanga lelei, pea maʻu ke fakaeʻa ia ʻi heʻetau fononga he taʻu. Ko ʻetau fai kotoa pē ʻū meʻa ko eni, ʻetau fakahā ko Sīsū pē ʻa e Tuʻi. ʻŪ meʻa pē kinautolu ʻi Palasi. ʻIkai ke toe ʻi ai hanau fatongia ʻanautolu ʻi Palasi. Ko honau fatongia pē eni ʻoku ʻomai he kaveinga ʻo e efiafi. Ko ʻenau lea kotoa pē ʻi Palasi, ko e tala pē ʻa e lea ʻa e Tama Tuʻi. Ko ʻenau lea kotoa pē ʻi Palasi, ʻoku nau ʻave pē Tama Tuʻi tuku ono ki he tumutumu. Ko ʻenau ngāue kotoa pē ʻi Palasi, ko e muʻaki ngāue ko Pouono. Meʻa kotoa pē ʻi Palasi. Tumutumu ʻenau ngāue ko hai? Pouono, Tama Tuʻi. Ka ko ʻenau nofo ko ē ʻi Palasi, ʻoku fiemaʻu ʻa e ʻulungaanga ke lelei. Tapu e longoaʻa ia. Ko e fakafōtunga ke tatau pea mo e ʻafio ʻa e Tuʻi. Ko e fehuʻi tatau pē ia ʻoku ʻomi he kaveinga ʻo e efiafi ni maʻatautolu. Yes. Ko e toe ʻuhinga ia ki he taha kehe. ʻOku ʻuhinga pē kaveinga ʻo e efiafi ni kiate koe pea mo au. ʻE fakakaukau ki he tali ʻa e fononga atu ko ē. ʻO ngāue mai he potu siasi ʻe taha. ʻE haʻu ʻo foha e faʻē ʻe taha, ʻo talanoa mai kiate au, ʻene loto mamahi ʻene faʻē. ʻE tala ange, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto mamahi ai? vaivai ā, tuku ange ā hotau mālohinga. Kapau ko e mālohinga ko e 10, tuku ā, enough. Kae lava ke melino e fāmili. Pea kapau ko hono natula ko e ke tukulolo ki ha taha, enough. Tau tukulolo ʻa tautolu, tau tukupā pē ʻa tautolu ki he tui. Tau fai e meʻa kātoa ko eni, ʻoku ʻikai toe ʻuhinga ʻi ha taha, ʻuhinga pē ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi māmani, ʻoua naʻa tau ʻamanaki ʻoku kuli ʻi langi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lave ai e pēteliake he tohi Saame, ke holo mai e ngaahi moʻunga, koeʻuhi ko ʻene fakakaukau ke ʻoua naʻa ʻilo mei langi e meʻa ʻoku fai. Ko e efiafi ni ko e efiafi ʻo e tukupā. Ke tau fakavaivai. Tau fakatokangaʻi ʻa e meʻa lalahi ʻe tolu ko eni. ʻOku tau pihia kotoa, kotoa pē ai ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻUluaki pē ko ʻetau lea. Ko ʻetau ʻave pongipongi ko e lea. Pea mou fakakaukau, he ko e hā e ʻuhinga naʻe finangalo ai e ʻOtua ke hoko mai ʻa e tuʻi ko eni ʻi he lea folofola. Koeʻuhi ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga e meʻa ko e lea. Ko e lea ʻoku ne connect kitautolu ki he kakai kehe. Ko e lea ʻoku ne connect kitautolu ki he ʻOtua. Ko e lea ʻoku haʻu mei fē? ʻOku haʻu mei loto. ʻOku hanga ʻe he lea ʻo tala e meʻa ko ē ʻi loto. Ko ʻete fanongo pē ki he leʻo, kuo hiki e tō. Pea mei he niʻihi ki he tuʻu, pea kamata ke kaka ki ʻolunga. Pea mahino leva ko loto, ʻoku ʻikai ke sai. He ʻoku ʻikai ke lava ʻe he moʻui ia ʻo control hoto kita. ʻIpiseli ʻa Filipe, ko e lotu moʻoni. Ko e lotu moʻoni. Ko e tokotaha ʻoku ne lava ʻo fakavaivai ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e ngaahi ʻafio e ʻOtua, kāinga, ʻoku ʻafio e ʻOtua he potu kotoa pē. Ko ʻete lele he hala ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e feituʻu te ngāue ai ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko falekoloa ʻoku ʻi ai e ʻOtua. He ko fē feituʻu te ke ʻalu ki ai, ke ke manatuʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula, ko e hā ʻeku vāmamaʻo mo Laumālie? Ko e hā ʻema vāmamaʻo? Talamai ʻe Paula, ko e taimi ʻoku ke lea ai, kae fanongo telinga, ko e vāmamaʻo ia mo Laumālie. Kae fakamoʻoni mai leva ʻa e pēteliake, ko hotau monūʻiaʻanga, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua, ko hotau ʻImanuela. God with us. Mahuʻinga ʻaupito kāinga ʻetau lea. Taimi naʻa ku ngāue ai ko hona, tā mai fineʻeiki. Ko e kau lele mai ki he falemahaki ko au eni ʻoku ou tokoto taʻepau. ʻE te ke maʻu mai au. Lele atu ki he ICU, ʻoku ʻi he matapā, hangē ko e ʻosi ʻene mānava. Mālō, ko e kau ʻoku lava mai, ko e ongoʻi, ʻoku fiemālie, ko e fefine malanga ko ē. ʻOku ʻikai Hangē pē te ke ʻilo ʻe koe ʻoku fēfē ʻOtua. ʻOku ʻafio e ʻOtua heni. Sio ange ki ho taʻetui. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha ʻotua, ko e ʻOtua ena ʻoku ʻi hota fāmili. Ko e lea, pea mo e ngāue, pea mo e ʻulungaanga lelei. Ke maʻu ʻe he siasi. Ke maʻu ʻe he siasi ha kakai ʻoku nau poto he lea, pea nau lea ʻaki ʻa e kātaki mo e kītaki, pea nau lava fakamaʻumaʻu. ʻOku fiemaʻu ʻe heʻetau nofo fakafāmili ha kakai ʻoku ʻulungaanga lelei. Ke ohi hake ʻa e fānau ʻi ha loto fale ʻoku ʻulungaanga lelei. He ko e meʻa ko ē te tau tō, ko e meʻa pē ia ʻe ʻinasi ai ʻetau fānau. Ka ʻe hoko ʻetau lea, mo ʻetau ngāue, mo ʻetau ʻulungaanga lelei, ke tau fakahaaʻi ai ʻa Sīsū ko e Tuʻi. Kapau te mou meʻa ki he taimi naʻe fakamāuʻi ai ʻa Sīsū. Te u pehē ʻi hoku loto, teʻeki ai ha taha ʻe fakamāuʻi pē, kae lahi ange taimi fakalongolongo. Fiu ʻa Pailate ʻo ʻeke pea hū ki tuʻa, hū mai. ʻEke, hū ki tuʻa, hū mai. Lahi ange taimi fakalongolongo ai. Hā e meʻa fakalongolongo ai Tuʻi? ʻE fakalongolongo ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo kuta hono loto fakaetangata. Mou meaʻi pē ko Sīsū ko e ʻOtua kakato, ko e tangata kakato. Heʻikai ongoʻi ʻe hono konga ʻOtua e faingataʻa. Ka ko hono sino ko ē naʻe falaviʻaki ʻe he ʻakaʻakai ʻo e manu, ko e sino ko ia ʻe sapa. ʻOku tui pē ko e lēsoni mahuʻinga eni. Mahuʻinga ʻaupito eni ki heʻetau nofo fakafāmili. Kapau te tau hangē pē tautolu ha fonu ʻoku fā fakatapu. Tapu mai pē mei he mātuʻa ē, ka ʻalu ʻalu pē ko e mata, ʻo te toe lea. ʻE fiu pē ʻe mātuʻa ē, tapu. Ka sio mai, ʻe ʻosi ʻo e mata ʻe ʻalu, ʻe fakakaukau ʻe tuku ā. Ko e kalasi eni, hangē ko e mata lili, ʻi mātuʻa, ʻe sio mai ke tangi, ʻe pē tuʻu ia ʻo toe tā. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau fakafeangai. Yes. Ko e taʻu foʻou ē. Fiemaʻu e ngaahi talanoa, ngaahi lēsoni ko eni. Ngaahi lēsoni ko eni, ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu naʻa nau ō mai. ʻUluaki, folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Mōsese, lea ki ʻIsileli, ke nau māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ko e fetaulaki, ko e fetaulaki ʻa e māʻoniʻoni. Ko e māʻoniʻoni, ko e moʻui ʻoku haohaoa. Ko e moʻui ʻoku haohaoa ʻoku fou ia ʻi he tangata ʻoku ne lavaʻi hono kita, pea ne puleʻi ʻene lea. Ko e moʻui ʻoku haohaoa, ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻulungaanga lelei ʻi he nofo ʻa kāinga, pea mo e nofo ʻa e fonua. Ko e lēsoni ko hono ua, ko e fekau ē, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki kotoa ho loto mo ho ivi. Pea tohi he ngaahi pou. ʻai, naʻe laʻi lipine ʻo tohi ai pea nonoʻo he laʻe, ke fononga pē mo ia he ʻaho kotoa pē, ke ne manatuʻi. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, pea mo e kotoa ho ivi. Ko e lēsoni ko ē ia ko e kosipeli. Kapau ʻe ʻikai ke fehiʻa ha taha ki heʻene tamai, pea mo ʻene faʻē, pea mo hono konga tuofefine, pea mo e fāmili, ʻikai ke ne taau ia ke hoko ko hoku ako. Fuʻu mālohi ʻa ia ʻoku ngāueʻaki he kosipeli. Ka ko e liliu ia ʻa Molitoni, fehiʻa. Ko hono liliu he liliu fakapapālangi, ko e love less, pe ko e ʻofa ʻoku siʻisiʻi. Ka ko hono fakatonuhia pē mei he faka-Kalisi, ʻoku ʻuhinga ia ke prioritize. Ko hai tapu taha, Sīsū ko e tuʻi. Pea toki hokohoko ʻi Koleva. ʻO ʻalu hake fika fā ʻalu ia ʻo muʻomuʻa. Ka ko e ʻuhinga ia ko e tohi ko ē. Ko ʻetau fononga ko ē he taʻu ni, ʻikai ke muʻomuʻa meʻa muʻomuʻa. Fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū ia ʻi he meʻa kotoa pē. Tau ʻoku ʻi hono puleʻanga pea mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻe tānaki kātoa leva ʻa e ʻū meʻa ʻoku tau fiemaʻu. He ko hai koā e puleʻanga? Ko Sīsū Kalaisi, ko ia e puleʻanga. Ko au pē ʻa e hala, ko au pē ʻa e moʻoni, ko au pē ʻa e moʻui. Ko Sīsū, ko ʻetau maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻetau maʻu ia ʻa e puleʻanga. Tau fononga he taʻu ko eni, tau ʻoange ke muʻomuʻa pē ʻa Sīsū ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ne ʻafioʻi pē ʻe ia ʻetau fononga. Lolotonga e ʻi Kōmona, mahalo naʻe leka fika ua. Ka ʻi he vahaʻa ia ʻa e kōpolatiō, foaki kotoa e masini ko ē naʻe maʻu, tokoni ki he kalapu. Ko e langa falelotu ko eni ʻi Tonga. Pea ʻalu pē fekau ia naʻe aʻu, pea mo e maki sēniti, ʻalu. Pea ʻi ai sēniti ia ʻo kanga ko kanga. Mahe ko koi, yourself wholeheartedly in your service. Keep before them the example of our Lord, who did not think first of himself, but gave himself for us all. Let them share his ministry and consecration, that they may enter into his joy. Guide them in their work. Reward their faithfulness with the knowledge that through them your purposes are accomplished through Jesus Christ our Lord. Amen. Dear friends, we rejoice that God provides labor for the vineyard. Will you do all you can to assist and encourage them in the responsibility to which they have been called, giving them your cooperation, your counsel, and your prayers? We will. We will. Right. Thank you. taau mo hono fāmili, taau mo e fānau. Siʻi tokoni ʻe ka mai kau maʻu lakanga kotoa pē ko e church ko eni. He efiafi ni ʻEiki mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻikai fai ko e fua, ʻa e fua fatongia ki he siasi. Kuo pau ke mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio. Sīsū, ʻa e taulalo. ʻE tāpuekina kau maʻu lakanga kotoa pē ko e siasi he taʻu ni. Foaki kiate kinautolu ha ivi pea mo ha mālohi. Sīsū, ʻe ke fakamaama kinautolu he meʻa kotoa pē. Fakamoʻui lelei ke nau lava ʻo fai ʻemau tataki ʻi he taʻu. Tuku kiate kimautolu e kau mai siasi. Ke mau talangofua ki he ngaahi kupu kotoa pē. ʻAloʻofa mai siʻi fanga fāmili mo mau hapai atu. Ko e hala fononga te mau fononga he taʻu ko eni. Sīsū, ko koe te ke muʻomuʻa, ka mau muimui atu he muʻa ko e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ko e meʻa ia. ʻIo. Mālō. Ko ia pē kau. ʻIo. Mālō. Ko e meʻa ia. ʻIo. Mālō. ʻIo. Ke tau toe fuakava. ʻIo. Ke tau toe tukupā. Ke tau toe tauhi pē ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō. Fakahā ia ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau ngāue, ʻIo. ʻI heʻetau tō moʻui. ʻIo. Ko Sihova pē hotau Tuʻi. ʻIo. Talanoa e punake taua ki Kilikali. ʻIo. Ko ʻetau fakamanatua. ʻIo. Ke tau fuakava. Ke tau tauhi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia. Ko hotau Tuʻi pē ʻa Sīsū. Ke tau toe fakahā. ʻIo. Ke tau fuakava. Ko e meʻa ia. Fakafetaʻi. Ko e ʻaho fakafetaʻi. ʻIo. Fanongo ki he fakalea e kaveinga, ke tau toe fuakava. ʻIo. Ke tau toe tukupā. Mau fakamolemole ʻOtua. Fakamolemole. Ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai ʻemau fuakava he taʻu 2025. Pea mau maʻu fuakava ko ia. ʻIo. Ko ʻemau fakamoʻoni ʻi ho ʻao. Ko e meʻa ia. Ko e ʻuhinga ʻikai fai ʻemau lotu. ʻIo. Pea mau hē he tuʻu he ʻaho fononga. Mau muimui he ngaahi filioʻi homau loto. ʻIo. Kuo mau afe he ngaahi hala naʻe ʻikai totonu ke mau afe. ʻIo. Mau moʻui ai ngaahi hala mau. Fakamolemole. Fakafetaʻi ko e fua, ko e fua ko e angahala. ʻIo. ʻE totonu ke tā kimautolu pea laku ia. ʻIo. Fakafetaʻi ko e ʻEiki Sihova mo e kelesi. Fakafetaʻi. Ko e mai ki ko. ʻIo. Ke tuʻu taimi ʻo mai. ʻIo. Ke mau toe keli mo tau fetuku. Mālō. ʻA e ngaahi kelesi ke fakaʻapeʻape moʻui. ʻIo. Ke toe fai fuakava. Ke toe fai tukupā. ʻIo. Ke mau tauhi pē ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻEi. Fakafetaʻi. ʻAlu mai ʻa e pēteliake. Ke fai hono sīkake ʻa ʻIsileli, ke teuteu ke nau hū he fonua ʻo e talaʻofa. ʻIo. Fanongo mai ʻIsileli. Ko Sihova naʻa ne tauhi kitautolu. ʻIo. Mei he toafa. ʻIo, ʻio. Ko e taha Sihova. ʻE ʻofa ki ai ʻa e kotoa ho loto. ʻIo. ʻO mau afe tau ʻe ʻOtua ʻi loto. Molemole. ʻO tuʻu ke tala ai homau poto, tala ai homau ivi. ʻIo. Ka ko e ʻaho ni, ko e taha Sihova. ʻIo. Ko e vaivaiʻanga ʻa e kau he lotu ko e ʻikai ke fanongo lelei. ʻIo, ʻio. Fanongo mai Kolotoni, fanongo mai Setuata, ko e tuʻutuʻuni. Mālō. Ko e taha Sihova naʻa ne fai mai e taki ʻetau 2005. ʻIo. Ko ia te ke ʻofa ki ai, ʻoku ʻikai ke u ʻofa ʻaki e konga, kae tuku e konga. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻe taha, kae fehiʻa ki he ʻOtua ʻe taha, ʻai pē ʻOtua ʻe taha, ko au Sihova. ʻOku ʻikai ko au, ko Sihova. Mālō. Fakamolemole lahi ʻOtua. Fakamolemole. Kau ʻOtua lahi, loi, mo ko pai. ʻIo. Hanga he pēteliake, he ʻaho ni fakamahino mai. Mahuʻinga e fānau. ʻIo. ʻA ia naʻe sīkake he taʻu mālō. Ako kiate kinautolu ʻo nofo he fale. ʻIo. Fononga he hala, ka poto hifo ʻo tuʻu hake. ʻIo. Ka ke ʻai mo fai noa, ko hono nima pea noa, ko e fai mo te ke hake mo. ʻIo. Tofi ia he pō matapā ʻo fale, mo e matangi kolo. Sēnita ke maʻu maʻa meʻa. ʻOku ou ʻofa pē kia Tā ko hoku kāinga. Ka ko e aʻu ʻo afe Masiva. Ka sio kehe ia. Fakamolemole lahi ʻOtua. Fakamolemole. Mau pai. Ko eni mo tala mai e kosipeli ʻa Luke he lēsoni ʻaho ni. Ka ʻoku ke haʻu ʻo muimui kiate au, fua e kolosi ia. Vaivaiʻanga ia e fua kolosi ki he siasi. Fakakikokiko pē mamafa e kolosi ke au lī ke au afe. ʻO fua pē kolosi, lahi pē hono fua, ka ke sio ka ola hono ola. Ke au maʻu ko e siasi fua ka he. Fakamolemole atu ʻOtua. Fakamolemole. Mau kau ko lotu. Mau ʻamu ke kau lasa ʻa e ʻAfiona. Mau fua pea mau muimui, ʻo ʻikai ko e fua pea koli ki tai fua au ki meʻa kotoa. Fakahinohino kiate au he ʻaho ni. Fua e kolosi pea muimui, ko e nāunau e muimui pea fakaongo. Pea ko e sio hifo kiate au, ko e sio ke kau lasa. Ke nā pasi e konona ʻo fai. Mālō. ʻEiki, ko e kaveinga fisifisimuʻa ko eni. ʻEiki, ke mau fononga, mau fakahā. Pau ke mau fakahā, ke mau lea. Ke mau ngāue, ke mau tōʻonga moʻui. ʻOtua, ʻe Sīsū ko homau Tuʻi. Fakamolemole ʻOtua. Lahi pē ʻeku lea. Pea fakamatalaʻi e nāunau e folofola. He taimi ʻoku ou fakafeanapasi mo ʻeku ngāue pea fai ai e ngāue. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻofa mai kiate au pea mo e fāmili. Pea kole ki tautolu siasi. Ko e tau fakahā ko e Tuʻi ʻa Sihova. Ke tatau ʻetau lea mo e ngāue ʻoku fai. Ko e tau fakafōtunga ia. Ke tuʻu pē. ʻEiki Sihova, mou kelesi ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Ke mau līʻoa maʻa e ʻAfiona he fononga ʻoku mau fai. Mau ongoʻi ko e vaka ʻoku vaivai fuʻu, taau pē ia ke fai ke hū. Ka mau ka fou tuʻo ko e ʻao pē Sihova ke tau fakau mo e ʻAfiona. Sīsū ʻofa he folau tō ʻofa he meʻa. ʻAi ke lao lao kua tokoni mai. He ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻe au. ʻOku ngoto pē ʻetau moʻui. Ko e ngāue ʻaʻaku. Moʻoni, moʻoni. ʻEiki Sihova, foki mei he langi. He ʻoku vaivai e fai ʻa e siasi. Mālō. Ko e tangi ia ʻa māmani. ʻOku ou tui ka fakapasi ʻemau ngāue mo e lea ʻoku mau fai. ʻE fakamaʻu ʻemau kaveinga lotu, te mau fakamoʻoni, te mau tukupā, te mau tukulolo. Ko e ngaahi kaveinga lotu ʻoku mau hūfia he taʻu ni, he uike ni. Ko e ngaahi foʻi pā fisifisimuʻa ia ʻoku mau fakamoʻoni, kuo pau ke hake ia he fakafolau. Ko e ʻuhinga ʻemau teuteu ko eni, ʻe ʻikai ke mau ʻiloʻi pe ko fē taimi. Ko fē houa, ʻe haʻu fakapō, ʻe vave mai pe tuai mai pe siʻi pe lahi. Ka mau pā ko eni ʻoku mau teuteu ko eni ʻoku mau fakamoʻoni atu. Ka mau tokanga te mau hao. Ka mau te mau mataʻivalea. ʻE tātui ʻa e tēvolo ʻe mau. Tau toe tukupā. Tau toe tukulolo. Tau fuakava ke tau tau kia Sihova. Tau toe ke tapu eni. ʻE fakahā ia ʻetau ngāue, ʻetau lea, ʻetau tōʻonga moʻui. Tuku pē ke tuʻi ʻa Sihova. Fakamaumau e ko e tuʻi ke tuʻi ʻa. Tuku pē ke tuʻi ʻa Sihova, ʻoku ne tokai maʻana ʻa e hala kotoa. Ko